Ngapai? Mau makan durian? Iya. Ayo mi. Hah? Hah? Teaja? Ngapai?